Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salam sunnah, empèyan sè ajâwâb hukumma la, rajâ'ân sampèyan. Kènè'an ghulâ. Ghulâ ghun sunnah, sampèyan wajib. Mangkana èman, mon bâdâ rèng uluk salam, paghâtè. Hakèkatta ngaterraghi salamet, rahmat, barokah ka sampèyan. Bân mon ajâwâb, emmè majâ' pamatè. Alaikumsalam. Matè. Paodi', alaikumussalam. Mon èpatè'è rosak, Pak, dhâddhina. Karna ghânèka ca'na na'-kana' santrè, khobar muqaddam, mubtada muakhkhar. Alaikum iku ing atase sira, assalamu, kasalametan. Dhâddhi, paodi', torè polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, hadratal kurama wal fudhala, para alim ulama, para kiai, guru ngaji, tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh sè bâdâ è dhisa Bârbâringin, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi tor ta'ati. Khusus salèrana Al-Mukarram Mas Abdul Aziz yang datangnya dari kota Probolinggo Kanigaran, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi tor ta'ati. Salèrana akhina fillah walillah fiddin, Karram Bintara Fauzan, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi tor ta'ati. Akhina fillah walillah fiddin, Al-Mukarram Al-Ustadz Romli, jhughânan salèrana Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Ahsin, beserta kiai-kiai sè laèn samadhâjâna tanpa terkecuali, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa ngabsen satu per satu asmaèpon. Namun tidak mengurangi rasa hormat takdim tadarru' kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Sè kapèng duwâ', pejabat pemerintah setempat, khususnya Kepala Desa Sumber Wringin, beserta perangkatnya, LKMD-nya, BPD-nya, plus RT RW-nya yang sangat kami hormati. Sohibul Hajah, Bapak Sayyid sekeluarga yang berbahagia. Bapak Ibu kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Yang paling akhir, adik-adik kaula-kaula muda, jamaah hadroh yang kami banggakan, yang kami harapkan, dan sebagai harapan agama, bangsa, dan negara, sebagai syubbanul yaum, rijalul mustaqbal. Alhamdulillah, asokkor dâ' Allah, malem mangkèn kaulâ panjhennengngan bhâjrâ jhâjâ èpakatemmo bân Allah. Alhamdulillah, sokkor polè dâ' Allah, malem mangkèn kaulâ panjhennengngan pojhur ghi' èpapolong bân Allah. Kalabân arebbhân moghâ mandhâr dhâddhiyâ temmo polong sè serra' sè langgeng. Temmo polong bâdâ è dhunnya, langkong-langkong temmo polong polè pagghi', areng-sareng bâdâ è sowarghâna Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ma'assalamah. Ahlan wa sahlan bihudurikum. Sè kapèng duwâ', ngèrèng du'aaghi sholawat salam Allah dengan harapan moghâ mandhâr tettep kaator dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'emma kaulâ panjhennengngan sadhâjâ selaku ommaddhâ, moghâ mandhâr dhâddhiyâ ommat sè salalu ngollè ghiliyân syafa'atta Ghustè Nabi, dhâddhi ommat sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ onèng pangajiyân di daerah Probolinggo. Dhing pon toron bâdâ sè atanya, "Tad, anapa setiap bâdâ muballig, bâdâ kiyaè, bahkan pejabat pemerintah, setiap mengawali pidato mestè adu'aaghi sholawat salam Allah tettep kaator dâ' Ghustè Nabi Muhammad? Mè' ta' kalaèna bhâi." Moghâ mandhâr sholawat salam Allah tettep kaator dâ' Bhindhârâ Fauzan. Moghâ mandhâr sholawat salam Allah tettep kaator dâ' Ustad Marsus. Ma' kodhu ka Kanjeng Nabi dâremma, Tad? Kaulâ ta' toman katemmo bi' ngajhi nga' nèka. Kèng la èjâwâb ngo'-ango' pola teppa'na. Sanèka. Ghustè Nabi Muhammad nèka pemimpin satu-satunya. Mon bâdâ rejekkè dâri Allah, ta' toman ngala' kaadâ'. Anèka para tarètan. Kasih sayangnya Ghustè Nabi ka ommaddhâ melebihi kasih sayang orèng towa ka ana'na. Mon rèng towa ka ana' ghi' bâdâ bet-jubetna. Orèng towa ka ana' bâdâ ghel-peggellanna ghi'. Mangkèn nèka mon parlo mala bânnya' orèng towa mowang ana'na bânnya'. Èngghi napa bhunten? Anè, Kanjeng Nabi bhunten ta' pernah bhusen ka kaulâ sampèyan, masè segghut nyala. Masè meller bhunten Kanjeng Nabi ta' peggel ka kaulâ. Pambela'anna Ghustè Nabi Muhammad ka ommaddhâ melebihi pambela'anna pamarènta ka ra'yatta. Mon pamarènta sè abèla'a ra'yatta nèko sogo'na ghi. Nèko go'-sogo'na. Mon sogo'na cokop, èbèla. Itu pun ta' pas bebas bhunten, ghun ollè ringan. Anèka para tarètan. Mon parjuwanganna Ghustè Nabi ka kaulâ sampèyan, para tarètan. Woh. Sahabat Utsman nèka pernah namoy, nèng Kanjeng Nabi nèka bâdâ sahabat nyamana Ashabus Suffah. Korang lebbi bânnya'an 80 orèng. Orèng rat-malarat, ghu, ta' andi' napa. Bânnè kèng malarat, ta? Dâri cintana ka Ghustè Nabi, Kanjeng Nabi hijrah dâri Mekkah ka Yasrib. Bânnè ka Madinah, ka Asrib, Yasrib. Madinah nèka asal nyamana Yasrib. Artèna sangat kotor. Dhing la bâdâ Kanjeng Nabi pas aobâ Madinatul Munawwarah, kota yang bercahaya. Cahaya dari apa? Dari cahaya Islam. Ajaran Islam. Itu cahayanya. Asal Yasrib. Kennengnganna maksiat. Anèka para tarètan. Orèng malarat, Kanjeng Nabi adhâ'âr, ghi adhâ'âr, mon ta' adhâ'âr, ghi ta' adhâ'âr. Sèttong bâkto sahabat Utsman nyabis ka Ghustè Nabi, "Assalamualaikum." Èjâwâb, "Waalaikumsalam." Kèng labâng ta' èbukka'. "Assalamualaikum." Tettep èjâwâb, kèng ta' èbukka'. Sampè' tello kalè sahabat Utsman olok salam, ta' èbukka'. Akhèr sahabat Utsman cangkolang mokka' pasanan ka labângnga Ghustè Nabi. Begitu maso' Kanjeng Nabi temmo malekko' è paddhu nèka. "Adhu, aponapa panjhennengngan, Kanjeng Nabi?" "Songkan, sakè'." "Enjâ', Man, ko' ta' sakè'." Sahabat Utsman nèka di samping sahabat manto bi' Kanjeng Nabi. "Enjâ', ko' ta' sakè'." "Napa nèka, Kanjeng Nabi, sè èkasebbhu'?" "Arè bâto. Engko' la tello arè tello malem ta' ngakan. Dhâddhi ta' dhâ'âr saarè samalem èghânjhel bâto. Ta' dhâ'âr polè saarè samalem èghânjhel polè. Ta' dhâ'âr polè saarè èghânjhel polè. Sampè' tello'." Abâli ghu' sahabat Utsman, bâli polè. Atotor ka rajina, "Lè', Kanjeng Nabi ta' dhâ'âr, Lè', tello arè tello malem. Masa' ta' jin harisa ra, Lè'?" "Kèra-kèra cokop lèma orèng èkonè'na polè bi' engko'. Kèra-kèra cokop lèma orèng." Bâli polè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ma' bâli polè, Man?" "Èngghi, Kanjeng Nabi, jhâ' ghulâ kanto pajhât ngonjhânga panjhennengngan. Ghulâ è compo' bâdâ ghândhurân, èso'ona rabuna, Pak." "Bilâ?" "Èngghi mangkèn." "Kèra-kèra empèyan abhâkta kanca empa' lèma' sareng ajunan." Sahabat Ashabus Shuffah nèka, para tarètan, korang lebbi bânnya'an 80 orèng, termasuk ketowan Abu Hurairah. Mangkana ghulâ lambâ' ghi' bâdâ è pondhuk, ghulâ nèka bertanya-tanya. Setiap bâdâ hadis, rawinya Abu Hurairah. Setiap bâdâ hadis sè bânnya' Abu Hurairah. Sahabat Ar-Rasyidin sè empa' ta' patè, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mon ajhâli ngurutna kantha nèka sè can ghulâ bânnya'an. Ternyata, mon Ashabus Shuffah termasuk Abu Hurairah nèka, para tarètan, ma' ta' bânnya' marawi dhâbuna Kanjeng Nabi, karna salanjhângnga saodi'na samella'an pon noro' bunte' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ongghâ ka masjid, ongghâ, sandal èbâli. Kanjeng Nabi toron, ngambâ', ngambâ'aghi sandalla Kanjeng Nabi. Lo samella'an abâlong bi' Kanjeng Nabi. Mon sè empa' nè bânnè kèng ta' semma', membantu Ghustè Nabi dalam pemerintahan. Dhâddhi sibuk ngromatè ommat sè empa' nèka, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nèka, para tarètan. Dhâddhi ghun rogonya sè jhâu, tapè atèna semma' ka Ghustè Nabi. Lho, nèka pas bi' Kanjeng Nabi èkèbâ kabbhi ka dâlem sahabat Utsman. Lèr-kèlèran nga' saor seppo, Pak. Èngghi, jhâ' rèng la 80 orèng. Dhing dâpa' takerjhât, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pètèrèt sahabat Utsman bi' rajina. "Iyâ, Ka'." Jhâ' sangkèng bhâsa bâr-bâringin. "Èncan kakè rèng lèma', Ka'." "Iyâ, ma' sè yun-uyun. Pola kakè kalèro ngoca'." "Enjâ', Lè'. Abhâkta empa' Kanjeng Nabi, lèma' sareng ajunan." "Wa, mè' pabânnya'." "Bâ iyâ ta' tao engko'. Moso' cokop jhâ' wa' nèng sawakul, Ka'." "Iyâ la ta' tao, Lè'. Dhing masa' polè moso' nottot, ta'?" "Bâ iyâ ta' nottot, padâ remma rèya." "Iyâ dinah la." Kanjeng Nabi tettep komitmen, para tarètan. Karna ghellâ' sè èpessen orèng lèma', pèrèngnga ta' mènta ennem. Kemma pèrèngnga, Man, lèma', Man, lèma', lèma'. Lèma' ècèntong bi' Kanjeng Nabi. Bhâjhâlân, bhâjhâlân. Ta' mondhut kaadâ' Kanjeng Nabi. Polana nèng sakonè' tako' ta' mèlo sahabadda. Mon mèlo Kanjeng Nabi adhâ'âr, ta' mèlo ghi' ta' adhâ'âr. Dhing cokop lèma', kemma lèma' polè, Man, lèma' polè, Man, lèma' polè. Cèntong. Ayo, bhâjhâlân, bhâjhâlân, bhâjhâlân. Sahabadda èparèngè kaadâ', para tarètan. "Lèma' polè, Man, kemma, Man, lèma' polè." "Yâ, ghi' bâdâ, Man, ghi' bâdâ, Man. Lèma'. Ayo, bhâjhâlân, bhâjhâlân, bhâjhâlân." Sampè' marè orèng 80 ghi' pancet bânnya', Pak. Èwakul nè. Kèng sè nyèntong Kanjeng Nabi. Iyâ, mon sè nyèntong marsus, iyâ ghemmet kèna. Apa polè kakè palèng èghâdhibi'i. Iyâ, ma' engko' malolo. Dhâddhi barokah nèka bâdâ, non. Barokah nèka bâdâ. Coma barokah nèka kan na'-kana' mangkèn abstrak. Ta' kennèng abâs mata, ta' kennèng tegghu' tanang, ta' paddhâng. Kèng èghâressa. Kètab. Para tarètan, dâ' remma ca'dhing sè èkoca' barokah. Al-barakatu wa ziyadatul khair. Tambâna cokop, Pak. Bânnè sè bânnya'. Bânnè sè bânnya', ghu. Al-barakatu wa ziyadatul khair. Ta' nèng abâs mata, ta' nèng tegghu' tanang, padâna angèn ta' peddhâng, tapè ghâressa. Anèka para tarètan. Barokah. Jhâ' rèng kèng sampèyan sè korang mantep. Èngghi, dhunnya pèssè èbitong bi' matematika malolo. Èngghi, dhunnya nè jhâ' bitong bi' matematika. Èngghi, ta' mon empa' kala' duwâ', karè duwâ'. Empa' tamba duwâ', dhâddhi ennem. Aro matematika. 20 kala' 5.000 karè 15. Aro matematika. 20 tamba 10 dhâddhi 30. Aro matematika. Dhunnya nè jhâ' cèk bi' kalkulator, korang pèssèna. Korang pèssèna. Abâ, korang bânnya' pèssèna Kanjeng Dimas. Bâ kaulâ santar nè tello kamar, non. Bânnè ngangghuy lèncak, Pak. Lantai dasar sampè' kappèyan. Tello kamar. Bâ ta' parcajâ kakè. Densus 88 pon bânnya' aèbuwân. Kaulâ ta' ollè maso'. Kaulâ ngajhâk Ji Ahmad nè. Ji, sopèrraghi, Ji. Mon kakè kan ollè, Ji. Jhâ' rèng compo'na tarètanna. Dhâddhi sopèr mobil kaulâ. Èyaddhâng bi' Densus 88. Nambu tokol. Ghi' dhing la èyaddhâng kalowar cèthagghâ Ji, entar bukko ko'è kowa. Jhâ' toro' è dâlem bâdâ kaulâ, non. He. Maso', ollè nyongngo', tello kamar. Tello kamar, pèssè malolo. Satèya bânnè tadâ' pèssèna la, tadâ' bi' rèng-orèng. Kamu sih ta' parcajâ. Dhâddhi jhâ' bitong bi' ghânèka, bânnè rumah tingkat tinggi menjulang, mobil mewah ghân duwâ' belinya larang, bânnè, Cong. Èngghi. Jhâ' rèng mon dhunnya nè ongghun pon ghenna', Pak. Ta' korang napa, tan. Jhângkep bi' Allah èkaghâbây pon ta' korang ponapa. Kèng orèngnga korang sokkorra. Ngghi, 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 ngghi. Ayo, apa? Allah aghâbây sèngon. Moso kaangghuy makhluk laènna, ca'. Jhâ' èghâdhibi'i manossa rè. Ngghi napa bhunten? Allah aghâbây ajâm, abudhu' ghân pètto'. Moso ngèdhing kabhâr sampèyan, bâdâ korbhina ajâm ajhuwâl budhu'na. Bâdâ. Apa sè tokang maghemmet ya golongan rèya? Ngghi napa bhunten? Ghustè Allah aghâbây embi', abudhu' ghân duwâ', ghân tello'. Moso ngèdhing kabhâr, korbhina embi' nyambelli budhu'na. Bâdâ. Iyâ sè matadâ' golongan rèya. Ngghi napa bhunten? Ta' korang napa, kèng manossana sè korang sokkorra. Ghenna' ponon. Jhâ' rèng pas aobâ, dhing namen sèngon pas dâ' jhekketta. Adâ' ya atarè ola' bi' Allah. Ghemmet ghân sè kebbhun kakè. Duma' bisa bâdâ ola' nè'-kènè' matè sèngon. Jhâ' ta' ngèbâ senso, ayo. Abi, sè jhâ' dâ' jhekketta. Dâ' jhekkat, jhâ' ngètanya'aghi, ma' ta' jhekkat kana', jhâ' ta' namen jhâghung, karo jhâghung ngetto' pola. Jhâ' èngghi namen sèngon ollè ghântos 50. Mon la bâddhâng pèssè, 2,5% kodhu pakalowar. Ollèna lakona abâ', ollèna palakonè ngabâ'. Anèka para tarètan, bâdâ ha'na orèng laèn sè kodhu èpakalowar. Mon ta' èpakalowar, bânnè sodako ghânèka lho, bânnè kèya. Zakat wajib ghânèka. Mon sodako sunnah. Ghi, mon ta' èpakalowar, Ghustè Allah ngancam ka ghulâ sampèyan. Anèka, jhâ' taro aghâbây, jhâ' rèng Ghustè Allah sè aghâbây. Pas sampèyan ta' enga', dhing la asèl pas loppa ka asalla. Èngghi, mon la andi' asèl, asalla kènga'è, tao ngajhi dhi dimma, kènga'è kèyaèna. Andi' sangkolan dhi dimma, asalla dhâri rèng towa, kènga'è rèng towa. Anèka para tarètan. Mangkana tamaso' hadro nèka enga' ka asalla ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk teman hadro. Anèka para tarètan. Mangkana sasalut mon ghi' bâdâ sè nèka'an nèka, non. Èngghi. È dhunnya nè mon la dâ' salawat, kaulâ bângal sompa. Wallahi, dhunnya nè totop bi' Allah, pon. Bâ totop bi' Allah. Jhâ' rèng alam dhunnya nèka èghâbây polana Rasulullah. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtus samawati wal ardha wa ma bainahuma." Mon ta' kèng karna bâ'en ko' Muhammad, engko' ta' aghâbây ka alam dhunnya bân essèna kabbhi adâ'. Adâ' Nabbhi Adam, adâ' Nabbhi Ayyub, adâ' Nabbhi Soleh, adâ' kabbhi, masè sè ngoca' tadâ'. Iyâ kakè polè ghemmet kèya. Iyâ ma' engko' malolo. Anèka para adâ', mangkana Ghustè Nabbhi andi' gelar Sayyidul Wujud. Bâdâna alam dhunnya polana bâdâ Ghustè Nabbhi. Dhâddhi kodhu enga' ka asal. Dhunnya nèka èobu bân Allah, polana ghi' bâdâ salawadhân, polana ghi' bâdâ ajhârânna Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, congngo' pon daerah-daerah sè kennèng musibah-musibah, ta' rèng roto-roto, orèng ta' endâ' ka salawat. Bâdâ kanca kita non ta' endâ' ka salawat. Èngghi, bid'ah can. Èngghi, mon la bid'ah, dhalalatin finnar rowa. Èngghi. Èngghi, tahlilan ta' ollè. Dhu magridu. Èngghi. Sunan nèka lambâ' dâpa' ka'anto ta' nemmo Islam. Nemmo Buddha, nemmo Hindu. Mon rèng Buddha Hindu andi' kapatèn keluarga, èkemmit abiddhâ pèttong arè pèttong malem. Marè sanèka èobbhâr. La, sambi ngemmit ghânèka ghu'-ghângghu' maèn lètrè', maèn dom, kan bâdâ sampè' mangkèn. Èngghi napa bhunten? La iyâ, jârèya rè-karèn jârèya. Jârèya ghi' ta' mocot bâdâ ghi' anè. Èobâ bi' Sunan. Dâri asal negghu' lètrè' èpanegghu' Yasin. Jhâjhâl ta' nabu mokka' kètab, ghulâ tanya, maèn lètrè' bi' maca Yasin mapanan kemma? La iyâ, ma' ghi' mokka' kètab. Jhâ' la mapanan Yasin. Tèng orèng maca Yasin tahlilan ta' ollè. Bâdâ dalilla polana can, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu." Pegghâ' la amalla, ta' ollè can bâca'aghi Yasin. Jârèya hadis rèng matè. Bânnè hadis rèng odi'. Mon matè maca Yasin, jâ bânnè manossa jâ la, jârângkong. Dâteng polè. La rè dalilla rèng matè, jâ' angghuy rèng odi'. Mon sè odi' dhu ambuwâ maca Yasin, ta'? Mon sè odi' dhu ambuwâ maca tahlila, pakè otak, ra. Ma' cè' gendheng. Èngghi. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mosok bâdâ bâr-bâringin nga' rè kana'? Heeh, mon bâdâ kabâlâ soro ngadhep, kaulâ terro omong-omong bi' orèng nga' nèka nèna. Èngghi Islam Nusantara è masalah. Apa ta? Malah masalah Islam ndak ada itu. Hadisnya ndak ada, nasnya ndak ada, ndak ada Islam Nusantara. Iyâ pajhât tadâ', Kanjeng Nabi ta' ngèbâ Islam Nusantara. Nusantara nèka nyamana naghârâ, naghârâ Indonesia. Bânnè Indonesia lambâ' nèka, non. Indonesia nè nyamana Nusantara. Nu itu N dan U, NU, Santara adalah santri. Dhâddhi kèyaè bi' santrè. Bu, ma' ghi' kèdhi satèya. Apa bhâi lambâ' kakè odi'? Apa bhâi odi' ma' ghi' kèdhi satèya? Jhâ' arè la bâlâmbâ'. Ma' pas ghuru satèya sè ngoca' kèdhi. Dhâddhi odi' bâlâmbâ' rè karo A3. Onèng A3 sampèyan. Alako, abhâdhuk, atamanco. Lebur kèna. Mayu nyaot, nyaot, nyaot. Bâ ta' tombu mon ta' nyaot. Mon nyaot tombu pas. Allahumma shalli alaih. Iyâ, ra. Ma' ghi' ngoca' kèdhi satèya. Sejak kapan aobâ pas nyama Indonesia? Anèka para tarètan. Orèng Hindu, orèng Buddha nè jhâ' ajhâk kèyaè, non. Jhâ' ajhâk jenderal. Masè malaèkat sè ngajhâk ta' ghellem, Pak. Mangkana èaposè bi' Sunan. Bânnè Sunan Bonang ajhârâghâna ludruk. Bânnè Raden Sahid ka'ro dhâddhi tokang dhâlâng. Enten. Ghi, karena pada saat itu maksiat, bahkan bhâjâng karo asalla haram. Karena golek, bânnè kulit. Anèka para tarètan. Èobâ beda tipis bi' Sunan. Dari golek menjadi kulit. Santrè tadâ' sè bâdâ tilmidun. Heeh. Santrè èobâ bi' Sunan. Santrè san-kasannaghi pangastètè lakon jhâ' papadâ bân orèng sè ta'... Dâ' iyâ, ra. Bâk marè bâk Nusantara, ya. Ngajhi ka Bârbringin, mata. Adâ', bânnè kèdhi'. Èngghi, Sunan nèka berjuang nèka di fakta, bukan di kata. Bukan di kata, ta' omong malolo, buktè. Enca'na Iwan Fals, buat apa dikata kalau tidak bermakna, lebih baik diam saja. Awa. Sunana berjuang nèka dirasa, bukan diwarna. Mangkana bâdâ gendhengan Kinanti, Pangkur, Maskumambang, Lir-ilir, Turi-turi Putih. Nèka para tarètan, Sunan sè aghâbây. Gundul-gundul pacul, Sunan itu sè aghâbây. Sennengnga rèng Buddha, mangkana pas orèng Hindu dâteng ka Sunan, ta' nambu ajhâk. Ghi, noro' panjhennengngan ghulâ Sunan, Hindune sia-sia, aghâma Hinduna èdina, maka datanglah Dhamma Negeri dari asal Nusantara pas Indonesia. Dâ' iyâ bânnè kèdhi'. Wes, ta' nambu kèdhi' pon, ghi? Nah, maso'? Maso', Pak Eko. Anèka para tarètan. Faktanya apa? Syekh Maulana Ishak mampu mengislamkan Raja Belambangan. Ta' nambu ajhâk noro' dhibi'. Bahkan sampè' diambil manto pas andi' ana' Raden Paku Sunan Giri sè bâdâ è Gresik. Arowa para tarètan. Èngghi, Sunan nga' ghânèka. Dhâddhi, mon Islam Nusantara tidak ada. Mon Islam maso' ka Nusantara, bâdâ. Mangkana pas mampu, orèng Buddha Hindu ta' nambu ajhâk dâteng dhibi', mangkana pas èkoca' Babad Tanah Jawa. Arowa. Mangkana sampè' mangkèn sè lestari pas èkoca' budaya, bânnè Islamiyah. Coma ngangghuy duwâ', sè nomor duwâ' nyamana kesenian. Enga' nèka kesenian dari asal Sunni. Kalimat Arab, Sunni, kèng rèng Jhâbâ sè nyamana dari Sunni pas èghâbây kesunnian. Mangkana pas duwâ' nyaman budaya bi' kesenian. Èpaèdu bi' Sunan Giri. Het! Mè' nyamaè anu, budaya, het. Ma' ta' Islamiyah, apa artinya sebuah nama? Masè nyaman Kaji Soleh kèng ghi' ngaduwân ajâm, ngandhu' andhârâ. Bâdâ ta' bâdâ? Mala ghi' bâdâ lebur taropan, ko'. Èngghi. Mangkana bâri' ghulâ sè ka Mekka taon 2015. Ca-kanca tan-tarètan, jhâ' niyat ongghâ haji. Bâh, dâ' remma, Bi? Niyat entar mècè' atè. Kèra-kèra kalakowan sè ma'siyat bâri' ta' èlakonè polè. Dhing la dâteng dâri Mekka. Sè lebur ngaddu ajâm, ambu, sè lebur ngandhu' dârâ, ambu, sè lebur taropan, ambu. Man-èman bhândhân rajâ. Dhâggi' dâteng dâri Mekka ghi' nyaman lebur taropan. Iyâ mon masè pangajiân bâdâ taropa. Sè èkoca' taropan, "Yo, Pa', yo, Pa', Abah Soleh." Jhâ' dâteng dâri Mekka. Sesarengan Haji Durrahman padâ kajin kèng dâ' sèwentos. Monggo mriki jhâ' èpongan sesarengan sarencangan bir 1 BL. Ngènom Ji Soleh la. Mabuk, mabuk, kajin mabuk. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Dhu maongghâ haji kakè lambâ'. Ma' tango' kabelli kijang Innova. Bâ mon rèng duwâ' cokop, non. Bi' sangonna, bi' ongkossa, bi' bâlânjhâna budi. Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi ollè apa ongghâ haji? Jhâ' ta' ollè kijang Innova. Èngghi napa bhunten? Èngghi, ghun terro songko'na potè, ta' nemmo Mekkah Madinah, jhâ' la sunnah. Sunnah. Èngghi. Terro cello' Ka'bah, ta' nambu ghâ hajji, la na' poton bâlâi nyello' Ka'bah. Ta' la marè. Èngghi napa bhunten? Èngghi, para tarètan. Ajâgâ potèna songko' ghâmpang. Mana ghedda' mellèyaghi Rinso, sassa potè polè. Èngghi napa bhunten? Tapè ajâgâ potèna atè, anèka sè rèpot. Èngghi napa bhunten? Èngghi, anèka sè rèpot. Mangkana èman, èman, èman. Èman. Ghi ghâbây meccè' atè ghânèka. Nata atè. Pabhendher abâ' nèka, para tarètan. La nèka Sunan lambâ', para tarètan. Èghâbây masalah. Mangkana kesenian jamaknya, pembawanya pas nyamana Sunanun. Jamak ghuwâ. Sunanun. Dari, anu, jamak dari Ahlus Sunnah. Anèka para tarètan. Èngghi. Dhâddhi ta' bân-rombân para tarètan. TNI ini baru dibentuk tahun 53 bi' Soekarno. Sadurung itu para tarètan bânnè TNI, Laskar Hizbullah. Pemimpinnya para kiai, yang manggul senjata para santri. Sè ta' kadhu'uman ètegghu'i bambu runcing. Sèra penemunya? Siapa penemunya bambu runcing? Ta' apal polè. Iyâ, kor jhâ' kèdhi. Itu penemunya kiai, namanya Kiai Haji Muhammad Subhi dari Jawa Barat. Kiai. Kiai kabbhi, non. Dhâddhi ta' sembarangan perrèng. Èasma, èhisib, èjâzâ bân kiai. Mangkana Bâlândhâ ta' nambuwi tèmbak, Bâlândhâ ta' nambuwi coco, èdudingngaghi karo perrèng. Bâlândhâ ngalajât matè. Mangkana Belanda sampai mengatakan ternyata Indonesia memiliki sesuatu yang tak pernah dimiliki oleh dunia lain. Ghâghâ najâm. Karo èdudingngaghi bisa matè. Èyangghu ghâghâ najâm. Mangkana Bâlândhâ nèka, dhing Bâlândhâ sala lanjhâng rajâ. Para tarètan sanjhâtana ghenna', andi' tèngghâr, andi' granat, andi' bom, andi' peddhil. Dhing kita karo bambu runcing, siapa takut? Sala la nè'-kènè', tèt-pentèt. Orèng Indonesia nè bi' Bâlândhâ èangghep setengah manusia, Pak. Ta' èangghep manossa. Bângkè, Pak. Èngghi. Asia itu palèng kènè'. Asia nèka Jepang, Korea, Filipin, Cina, Brunei, Malaysia, termasuk Indonesia. Palèng jhubâ' Indonesia. Bâ mon Jepang ghi' konèng, Cina ghi' potè. Èngghi. Mon rèya. Adâ' potè, adâ' celleng, lebbu kalabbu la kabbhi. La padâ bi' sè ngoca'. Iyâ ngarè, iyâ, mangkana èangghep setengah manusia, mangkana lambâ' bâdâ nyamana kerja Rudi. Pribumi kaulâ sampèyan soro lakon dhi'-endi' dhibi', sala ta' èbâjâr ollèna èangko', rowa. Kenapa kok sekejam itu? Karena kaulâ sampèyan ta' èangghep manossa. Cuma secara umum, mon secara ilmuwan, bhunten. Mangkana manossa nèka para tarètan, mon secara ilmuwan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Anèka para tarètan. Mangkana Habibi masè nè'-kènè' larès ka Jerman. Èngghi napa bhunten? Mangkana mon terro jhâjâ, mon terro bhâjhrâ, mon terro molja'a, kaulâ sampèyan jhâ' bân-rombân, kodhu paandi' èlmo, langkong-langkong èlmo aghâma. Kèyaè kabbhi, non. Nèka bâdâ singkatan HOS, Kiai Haji Umar Said Cokroaminoto, sebagai bapak angkat Presiden Soekarno, sekaligus sebagai gurunya, bahkan sebagai mertuanya. Èkamanto Soekarno. Bâdâ polè Ki Hajar Dewantoro. Kèyaè kabbhi. Bâdâ polè Ki Haji Agus Salim. Ki Haji Agus Salim nè kènè', Pak. Pentèt orèng. Pentèt. Kalambhina coklat, sarongnga potè. Jânggu'ân, ta' brèwo' karo dinna' ènto'. Cuma begitu mewakili Indonesia ketika perjanjian damai dengan Belanda, èpanggil bi' protokol, enga' ghulâ ghi' bhuru, èpanggil. Diharap maju utusan Indonesia, tampil ke depan. Ki Haji Agus Salim nèng-ngalènèng. Pas Belanda amonyè, "Embe', embe'," ègojlok. Kè Haji Agus Salim è Gojlong. Polana nè'-kènè' ajhânggu'ân. Embe', embe'. Amonyè kabbhi, Pa', embe'. È Gojlong. Jhâ' la ta' angghep manossa. Èangghep satengnga manusia. Kè Haji Agus Salim tetep ghi pèdè tampil perkasa. Perkenalkan, nama saya Kè Haji Agus Salim, utusan dari Indonesia. Kecil-kecil begini saya hafal Quran. Bahkan saya ahli tafsir, bahkan saya menguasai 14 bahasa. Sampèyan sè napa? Kakè bârâmpa? Sèttong jhâ' pentosa. 14 bahasa Kè Haji Agus Salim itu, Pak. Jadi, jangankan hanya bahasa manusia, ca'na Kè Haji Agus Salim, bahasa kambing pun saya paham. Wahai kambing-kambing Belanda yang terhormat. Anèka para tarètan. Belanda tertunduk malu di hadapan dunia. Jhâ' bhâi kocè'è beddhus bi' Kè Haji Agus Salim. Jhâ' la monyè ta' bângalla labân, Pa'. Jhâ' la bâdâ monyèna kaadâ'. Padâna sampèyan mangkèn bâdâ sè amonyè kocèng. Ghi kaulâ ngoca'. Ghi, ontong ghi' bhuru ngoca' kèdhi. Ghi, kèng monyè kocèng kaulâ ngoca', "Wahai kucing-kucing berberingin yang terang." Anèka ca'na èlmo mantek, Ka', rowa kana. Mon bânnè santrè ta' kèra dâpa'. Pèngos, toro'aghi sakalè. Adâ' la. Èngghi. Anèka para tarètan, kèyaè kabbhi. Bâdâ polè para tarètan Kè Haji Ahmad Darwis, sè mangkèn terkenal Kè Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Rèng Muhammadiyah bânnya' ta' tao jiyâ, Pa'. Bânnya' ta' tao katokon. Sampèyan ini ya apanya? Mbah Darwis, Mbah Hasyim itu bukan dua orang, Bro. Siapa Mbah Darwis? Loh, sampèyan katanya ngaku Muhammadiyah. Ma' ta' tao katokon kakènya. Heeh. Kè Ahmad Dahlan itu baru ganti nama, tinggal mendirikan organisasi Muhammadiyah dari Darwis aobâ Ahmad Dahlan. Oh, gini ya, iya. Pas lolo' ka ghulâ, non. Iyâ, ma' adântè' rèng NU sè tao kakènya. Pahlawan nasional, pahlawan kabbhi kèyaè, non. Sobung sèra, Pa'. Bahkan di NU, kebanggaan kita, Mbah Hasyim Asy'ari sebagai pahlawan pergerakan nasional. Putranya, Kè Wahid Hasyim, juga pahlawan nasional sebagai penandatangan Piagam Jakarta. Apa isinya? Sembilan orang menyetujui Pancasila sebagai dasar negara. Sè bâllu' para kèyaè kabbhi, pèra' sèttong Kristènna namanya Maramis. Pa' apal santrè jâ, jhâ' dus-nodusi, Cong. Heeh, bâdâ santrè ta' apal ka sejarana. Anèka, pèra' sèttong. Kèyaè kabbhi, bahkan Gus Dur dianggap lebih dari pahlawan. Dimma nemmo? Jâ, dimma? Dimma nemmo? Dimma? Jâ, sa-Indonesia, sadhunnya pola ma' nemmo. Molaè Maajâ sampè' Kompoyya pahlawan negara. Èngghi napa bhunten? Lah, ma' pas Islam diidentikan dengan kekerasan. Kok agama Islam diidentikan dengan teroris? Islam yang mana, goblok? Baca sejarah itu, loh. Èngghi napa bhunten? Ta' tarèma kaulâ, non, sakè' atè. Khususna di Jawa, bila pondok pesantren pasti NU. Bila NU pondok pesantren. Ibarat dua sisi mata uang tak bisa dipisahkan, pondok ya NU, bila NU adalah pesantren. Itu di Jawa. Bahkan kiai-kiai semua banyak pahlawan. Kenapa? Berarti kiai setiap ada masalah negara, kiai selalu nenengadâ'. TNI baru tahun 53. Sebelum itu namanya para kiai Laskar Hizbullah. Èngghi para tarètan. Pola ta' tao sejarah rèya. Èngghi, wakil presiden sampè' pondok-pondok pesantren didata. Kaulâ ngoca', ma' poron sampèyan, Kè? Èdata, berarti pondok sampèyan ècurigaèn. Tarèma pendidikna teroris, Islam garis keras. Anèka para tarètan. Ta' dâpa' ternyata orèng ter-pènter ka'ronon. Sejarahnya sudah dilupakan. Kèyaè kabbhi, para tarètan. Bâdâ polè Kè Haji Abdul Hamid, cuma rakyat manggil Pangèran Diponegoro. Bânnè nyaman rowa, Cong. Diponegoro, dipo rèya pang-pang, negoro naghârâ, caga'na naghârâ. Polana perrang tanpa pamrih, ta' ngarep bâjârân, sè èarep ghânjhârân. Ghânjhârânna enca' neng berberingin, mon enca'na bhâsana paha. Mangkana pas ènyamaè pahlawan, dâri asal kalimat pahala. Wan. Mayu rè jhâ' karo ngoca' wan, yâ, kana'. Yâ, engko' dâlâ ajhâ-tarjhâ, sè bâbâ karo dep-keddhebbhân. Èontep kèya engko' mon dâ' iyâ. Arèya ko' bhândhung rè lèbâk paabit èpagenna' arèya nèser ka bâ'ân malè tao. Malè enga' ka sè jân. Polana mangkèn nè karnaval 17-an maksiat malolo. Bujur nè'-binè' èbukka' pas abâris è bung-embung è kowa. Yâ, dâ' emma rè bânnè syukuran lè maksiatan, can ghulâ para tarètan. Molaè ghu-lagghu dâlâ jhâ' mangkèn ta' lobâr, karo agu-ganggu jalan lalu lintas. Èngghi napa bhunten? Dâ' emma bhâjângnga jârèya. Apa bânnè syukuran? Èngghi, peringatan HUT ulang tahun negara nèka para tarètan, yâ syukur. Syukur nèka iqrarun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa a'malu bil arkan. Itu syukur sè bhender, para tarètan. Dhâddhi kèyaè kabbhi, non. Bâdâ polè Kè Haji Ahmad Lusi. Cuma ommat rakyat manggil Imam Bonjol. Bânnè nyamanna kowa, Pak. Imam nèka pamimpin, Bonjol neng adâ'. Bânnè pamimpin rot-nyorot neng budi, bânnè Imam Bonjol, imam di budi nyaman jârèya. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi, para. Bâdâ polè Abdul Ghafur, kèng ommatta manggil Patih Mora. Patih nèka pamimpin, Mora nèka lambâ', lambâ'. Ngartè lambâ' sampèyan? Ta' cerrè'. Iyâ, aro nyaman lambâ'. Mangkana pas nyamaè Patih Mora. Bânnè nyaman, mangkana kabbhi sadhâjâ para tarètan bersandar pada agama, tak terkecuali Bung Karno. Anapa mè' cellok Bung Karno? Jhâ' nyaman Soekarno. Muhammad Hatta mè' cellok Bung Hatta. Sutomo mè' cellok Bung Tomo, polana ngakan rebbhung. Bânggi, non. Ngakan rebbhung. Bayangkan gerilya 7 bulan, mon ta' ngakan rebbhung, ngakan apa? Èngghi, mangkana can rèng Jhâbâ rebbhung kowa, rebbhungnga perrèng, ko. Ènyamaè ebbhung can rèng Jhâbâ. Mangkana pas cellok Bung Karno, Bung Hatta, Bung Tomo. Polana ngakan rebbhung. Bânggi, pribumi nè ngakan rebbhung, non. Ghi mon Bâlândhâ ngakan roti ngènom susu. Mangkana Sudirman nèka ètabârin bi' Bâlândhâ, "Man, lè' awakmu ghellem mèlo' kompeni, Man, fasilitas uripmu ta' lengkapi, Man. Kasih rumah, ghenna', kasih mobil, pagi makan roti, Man, ngènom susu." Encan Sudirman, "Bagaimana? Lebih baik saya melarat daripada kaya tapi tak hormat. Lebih baik saya lapar daripada kenyang harus minta-minta. Bahkan lebih baik saya mati," kata Sudirman, "daripada hidup kehormatan terinjak-injak oleh kaum penjajah Belanda." Ta' endâ', Pak, anu, Sudirman. Ghi. Bâ, mangkèn la ollè bâjârân, ghi' korupsi ya malolo. Èngghi. Ghi' korupsi ya malolo, para tarètan. Ghi' korang bhâi. Anèka para tarètan. Dhâddhi dârâmma can, anu, Sudirman, "Ish kariman au mut syahidan." Hidup mulia atau mati syahid, dengan kata lain, merdeka atau mati. Anèka can Sudirman, para tarètan. Anèka, ayo nyanyi. Padamu negeri kami berjanji, padamu negeri kami mengabdi, padamu negeri kami berbakti, bagimu negeri jiwa raga kami. Ma' ta' patè patè noro' kana'. Ma' karo animi, nimi, nimi. Apa bâ' odi'? Mari, èngghi, jhâ' tèngkana kaulâ èonjhâng bilâna nèka non. Èngghi. Èonjhâng. Setda Probolinggo. Èsabâ' neng geddhong koperasi. Wakilah carètana gedung ini dulu, Pak Ustadz, diresmikan oleh Muhammad Hatta. Wah, ngandung sejarah. Sekarang fungsinya apa? Ya, untuk anak-anak muda ini kadang kennengnga kesenian, orkesan, ludrukan. Oh, kandi engko' marèn dhâ' nyang. Empo goblok bi' kaulâ kè. Ta' omes kaulâ. Polana produk pesantren dilecehkan. Èngghi, acarèta kaulâ. Mangkana semua para kiai. Ta' sala karo Soekarno itu ambil angka 17 Agustus tahun 1945. Èngghi napa bhunten? Èngghi, memproklamasikan Indonesia di Jalan Pegangsaan Timur. Nomor berapa? 56. Rumahnya siapa? Hah? Bâ kèdhi bâdâ nomor tadâ' bungkon. Kèdhi runan genderuwo. Iyâ, jhâ' rèng Pak Kodi ma' ta' tao kèya, Pak. Ini rumahnya seorang Habib, namanya Syekh Farad bin Marta. Rumah itu dihibahkan kepada negara, orangnya pindah ke Bogor. Pada saat itu, pas abhâreng tangghâl 9 arè Jumat bulân puasa. Nèka para tarètan, detik-detik jam 10 pas. Anèka Soekarno memproklamasikan. Cuma marè ghânèka para tarètan, marè memproklamasikan Indonesia, Soekarno langsung geblak jatuh sakit. Malam harinya, Syekh Farad bin Marta kembali lagi dari Bogor, kembali ke rumah nomor 56 di Jalan Pegangsaan Timur, abhâkta madu Arab, èènomaghi ka Soekarno. Alhamdulillah, bârâs ongghu Soekarno, Pak. Ta' tao kèya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngasèp, Pak, ta' perang nè. Ini pemakan uang negara. Bân bulân kakè bâjârân malolo. Sejarah ta' paham, can ghulâ. Èngghi. Kiai itu pantangan memang minta jasa. Kiai pantangan minta balas budi, ngorangè ghânjhârân, non. Ngorangè ghânjhârân. Coma ghulâ sampèyan sè kodhu enga' ka asal. Èngghi, jhâ' rèng kiai nè sanèka padâna selender, Pak. Pak la bâdâ embung rosak, soro mecce'. Ghi, dhâggi' mon la ranta kodhu minggir, lèbât ta' ollè. Terrèng bhâi larang sè tokang mecce'. Sè lèbât sè los-alos rowa. Sè dâ' lakon, ro. Iyâ karo dhâggi' mon rosak, ècellok polè. Iyâ, sabbhân kiyaè ca'-koca'. Ding la ta' paju, ta' rèng bâ ngala' kiyaè. Dua cè' tokang arè. Masih tanggung tao mèkkèr mon nga' jârèya, Pak. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Padamu negeri kami berjanji, padamu negeri kami mengabdi, padamu negeri kami berbakti, bagimu negeri jiwa raga kami. Iyâ, cako' na'-kana' TK rè. Marè nyanyi kepuk tangan malolo. Anèka para tarètan. Ini sejarah yang sebenarnya. Mangkana Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras ta' nambu neggu' napa non. Cokop srèpo. Buh. Kakè jhâ' karo tang ebbhu la, ya la cerro'. Capo' Bâlândhâ polè bân tang. Kapalla Bâlândhâ ghâgghâr, buh. Kapalla Bâlândhâ ghâgghâr, buh. Kapalla Bâlândhâ ghâgghâr. Adhu, tarapas rè kenna'è. Bi' Bâlândhâ. Mon ta' segera ditangkap Hasbullah rè. Pas pessen ngadakan sayembara Bâlândhâ. Tangkap anjing bulla, hidup atau mati. Ngoca'aghi Hasbullah ta' tao. Wah, anjing bulla iku. Tangkap anjing bulla iku, hidup atau mati. Èngghi, akhirnya Mbah Wahab Hasbullah melarikan diri ke Tambak Beras. Bâdâ santrè sè asarengin, nyamana Kè Hamid Lasem. Pondhuk Lasem karana. Kè Hamid nè noro' malolo, Pak. Neggu' tok ka kalambhina Mbah Wahab. Apa kakè, Mit, ma' negghu' tang kalambhi malolo, Mit? Saporana, Kèyaè. Yang panjhennengngan dhing temmo bi' bulândhâ karo ngalèng ka dâun sèttong la èlang sampèyan. Kaulâ ta' bisa maèlang, Kèyaè. Mon kaulâ ta' negghu' kalambhina panjhennengngan, dhing panjhennengngan èlang, kaulâ cècèr. Arè santrè lambâ' kèna. Mana la ta' mandhi la nalpè' terros ka kèyaè. Yâ, iyâ, ta' col-ducol, abhârengngin kèyaè. Anèka para tarètan. Ghi. Ma' bisa karo èsèrèpo ghâgghâr. Apa yang dibaca oleh Mbah Hasbullah? Ayat Kursi. Apal ta' apal? Apal ta' apal? Apal. Kèng mon soro mandhi ta' kèra mandhi. Bânnèyan potongan. Karna bâdâ carana bi' Mbah Wahab soro bâca 21 kalè ta' nambu nyabâ. Wah, rèya, jhâ' ghi' ta' dâ' remma, ghi' ta' ngoddi la serro. Adhu, iyâ, ngoddi ghâllu mon ta' kowat aserro. Jhâ' rèng ghi' ta' dâ' remma sakalè, adhu. Iyâ, jârèya sè ra-ghârâ pas ta' mandhi rowa. Pa' la ta' bisa, ta' kowat, Kèyaè, mon 21. Iyâ, bâdâ carana. Bi' Mbah Wahab soro bâca pètto' pèng tello', ghenna' 21. Wah, bâdâ orotna, Kè. Heeh, ghi' ta' kowat polè. Adhu polè, Kèyaè. Iyâ, bâdâ tèngkan, kèng ta' èkabâdâ dinna' engko', nya. Kodhu dâteng. Bângè bâjâm potè. Bâreng nyarè èlmo rè ya'ti wa la yu'ta. Nyarè, nyarè, nyarè. Nyarè, nyarè. Kèyaè nyarè. Mon rè kan kèyaèna sè dâteng. Sala ta' ambu ghellâ'. Kulâ maposang. Ambu terposang la ta' dudâ emma' rè, Cong. Ngèdingngaghi, Cong. Ngèdingngaghi, Cong. Enjâ' pola èkaparlo apa enjâ' abâ'? Dâteng dhibi' sampè' dâ' enna'. Bhender nyangul. Mon lopot abâli, tako' marè pola kulâ lopot, non. Marè kakan pas èkonè'è. Adhu, sè jâgâ cè' todus. Anu, orèng marè kakan, mangkan bi' kat-berkat longghâ ka montor. Tèghâl pondhu'na, bâ tèghâl mangkè, bhunten jâ' kulâ dâ' lakona. Tèghâl kèyaèna. Adhu, rogi du kalè orèng rèya. Dhâddhi ghellâ' tako' kulâ sè maso' ghunto, tako' lopot. Jhâ' rèng adâ' ngambâ', tèbel sakalè, dâlâ para' Isa'a. Èngghi, bâ, enten ta' paronji kulâ. Korebel. Anèka para tarètan. Èngghi para tarètan. Anèka Indonesia. Èngghi. Kenapa jadi rebutan dunia? Karena Indonesia negara agraris, letaknya pas di tengah-tengah garis khatulistiwa. Apa sè ta' bâdâ? Ghenna' cabek, ghun manossana sè korang sokkor. Èngghi, sampè' Lumajang punya predikat kota pisang agung. Èngghi napa bhunten? Probolinggo punya predikat kota mangga. Malang punya predikat kota apel. Batu punya predikat kota kelengkeng. Jember punya predikat kota rambutan. Èngghi, napa sè ta' bâdâ? Kan kopi bâdâ dinna', kan ghedhâng bâdâ dinna', ghenna', ghenna', kèng dâpa' ka kennengnganna tadâ'. Sabaran, sabaran. Kulâ 15 è Mekkah. È Mekkah nè jhâ' nyarè ghembhâng, jhâ' nyarè kan ghedhâng, nyarè motta sèttong ta' nemmo, non. Ta' nemmo. Ghunong, bâto, ta' tombu napa. Bâto. Tapè kulâ ghâbây di sana, bân arè, lèma bok, 10 bok. Mowa' ghedhâng, mowa' apel, mowa' sala', mowa' manggis, mowa' pao. Ngambâ' orèng è embung, ta' nemmo mellè. Halal, halal, halal. Arè ta' tombu sè sumber beringin, ro, orèng. Ma' bisa tombuna dhiyâ, ghâgghâr-ghâgghâr è Mekkah. Ta' bu mellè, dâpa' ka kennengnganna tombu, dinna' tadâ'. Ayo, fakta, realita, survei membuktikan. Ghi' ta' parcajâ ka barokah kakè, Cong. Ghi' ta' parcajâ. Ayo, ma' bisa buwâ dinna' ghâgghâr dissa', dhing dâpa' dâ' enna', dâlâ èntarè kakè, adâ' ghâgghâr. Adhu, lesso kok. Dimma nemmo barokah mon nga' rèya? Ta' bisa. Ta' bisa. Parcajâ ta' parcajâ? Mara jhâ' tong-bitong. Ayolah, terakhir lah. Malè jhân mantap sampèyan. Mon sampèyan alako saarè bâjâna 30, kènè' ta' kènè'? Heeh. Arowa can matematika. Mon 30.000 kènè'. Mon 200.000 bânnya' ta' bânnya'? Arowa can matematika, Cong. Mon 200 bhâi, 2 juta lah, 2 juta lah. Saarè, wuh, bâjârânna 2 juta. Dhâddhi mon 10 arè, andi' bâjârân 20, wuh. Bânnya' ta' bânnya'? Arowa can matematika. Tapè mon ta' barokah, Cong, molaè kerja ngessa' pèssè 2 juta. Dâpa' compo' jhijhir tello' ma' kosong, dâ' orèng sakalè. Dâ' emma ma' dâ' orèng. Bâh, kakè ta' ngèdhing. Apa? Ana'na kakè tabra'an. Dâ' remma sepèdana ancor, sokon potong tello'. Terros, ènca'na kodhu amputasi, kakè soro siap pèssè 14 juta. Bâ' cokop 2 juta. Wo, nyarè otangan sè 12 kèya. Lebih besar pasak daripada tiang. Mon ta' barokah, ta' tao cokop. Masè penghasilan rajâ, binè ghun kalowar dâri rumah sakit, abâ' ollè 2 arè, ana' pèghâ' polisi. Masalah bu-sabu. Èngghi napa bhunten? Lebih besar pasak daripada tiang. Tapè 30 mon barokah, dâpa' ka compo' neggu' pèssè 30. Dâ' ma' kacong, dâ' ma' jhebbhing. Cellep. Lah, jhâlân ngajhi, Kedra Fauzan, Kedra Hasin. Èngghi napa bhunten? Cellep ta' cellep? Cellep. Terros maso' ka dâpor, mokka' butè'an, paleppa ghi' ghenna', jâ bungkol karè sessak. Abâ' kan jârèya futon kèna. Sè pentèng poko' seddhâ'. Èngghi napa bhunten? Mara jhâ' akal-pokal jhâ'. Yâ, ma' ghenna' ngakan. Sè pentèng jiyâ. Mellè apa jhâ' la ghenna'. Èngghi napa bhunten? Jhâ' ta' andi' kabhutowan. Èngghi napa bhunten? Mon parlo dinah masih ta' andi' kabhutowan. Ghi, masih ta' andi' sakalè ta' arapa jâ. Yang penting can sèhona Rhoma Irama ta' andi' otang. Èngghi napa bhunten? Enak makan, enak tidur. Tenang ta' tenang? Tenang ta' tenang? Wis, malè mas, empèyan andi' pèssè 150 juta. Bânnya' ta' bânnya'? Afuh. Jhâ' 150 juta, jhâ' ghulâ ta' toman neggu'. Bânnya' ta' bânnya'? Tapè mon ta' barokah otangnga sampèyan ka bank 200 juta, cokop apa korang? Bâ, ghâli, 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 ghâli bank. Ta' cokop, jhâ'. Mon ta' baro, èngghi jhâ' odi' kancana Bu Eri malolo. Kennal Ibu Eri sampèyan? Apa nenten jhâ' kèta potongan rèya? BRI dhâddhi singkat Bu Eri. Jhâ' bur-lebur otang. Odi' jhâ' bur-lebur otang. Sènga' mon terro tennengnga keluarga, jhâ' bur-lebur ka otang. Orèng aotang nèka lebur kèng sè nyerra berrâ'. Èngghi napa bhunten? Orèng aotang nyaman, ta' bu mon kalowar pello konèng neggu' pèssè, kèng sè nyerra èman. Èngghi napa bhunten? Heeh, jhâ' bur-lebur mon terro tenneng. Dhâddhi rèng mangkèn mangkana bânnya' kala ka ghânta', iyâ polana rèya. Nèng ghânta' sampèyan? Sabbhânna ghi' bâdâ angin tornado ngamok, kan sèngon bânnya' ètel-potel. Nè'-binè' ngoca', "Mas, apa, Dek?" Sèngon congo', "Arapa?" "Tako' potong." "Yâ, pa' la kadhung potong ghi' dhi' pas nyambhung polana sè bâdâ engko'." "Yâ, enjâ', Mas, mon jâ rajâ yâ kennèng juwâl." "Eh, iyâ kèya." Bhender kèya kakè congo'. "Enjâ', salamet. Alhamdulillah. Dhunnya mon ta' kèr-pèkkèran, ta' ghâ-jâghâ kèna aman." Èngghi, sè ta' aman ko' sè bânnya' ghuwâ. Sangghuna rèng soghi sajân nyaman, sangghuna rèng soghi sajân tennang, sajân soghi sajân ta' aman, sajân soghi sajân ta' tennang. Dhunnya nè marèpot, non. Èjâgâ dhi bârâ' tako' dhi tèmor bâdâ ngala'. Èngghi napa bhunten? Jâgâ dhi dâjâ tako' dhi lao'. Oh, sè nyaman èberri' penjaga bhâi la. Berri' satpam empa' paddhu lèma' tengnga, malè aman. Oke. Wah, bâjâghi. Adhu, tennang ko' sè tèla. Dhunnya la bâdâ sè ajâgâ. Tèdung ongghâ lèncak spring bed, panaè' cèthak ka bantal guling, tombu pèkkèran anyar. Iyâ, mon ta' sè ajâgâ curang, yâ. Sing sè ajâgâ curang, dhu ta' rèng sajân ghâmpang. La ta' ngèdhâ polè. Mangkana mon rèng soghi ghâ'-jâgâ'ân dhunnya. Mon rèng malarat, apa jâgâ? Bâ, ghu-lagghu kol 7 la jhâlân, molè dhâggi' kol 6 para' Isa dâteng. Ghi, adâ' soko cellot kabbhi, mandiyâ marèn ghi istirahat ghâllu, langsung talèyep, ta' ngèdhing sakalè, ngèdhing lagghu' ghu-lagghu'. Ma' bisa notok tèdung. Mangkana jhâ' ta' andi' dhunnya sè èpèkkèrna kèco' orèng. Ma' mèkkèrna dhunnya sè èkèco' orèng, jhâ' sè èkakan lagghu' ghi' nyarè lagghu'. Tennang ta' tennang? Èngghi dhâddhi mon kaulâ mokka' bungkalatan nèng tegghâl, bâdâ ghânta' lèma'. Adhu. Ghâghâ kakè ta' nyang. Ghânta' odi' lem tana. Polempo songot jhâng-lanjhâng. Iyâ, lakè' sèttong, binè' empa', èpapolong, aman, jhâng. Kala ta' kala? Tang andi' sala nèng sèttong cè' kerrèng otaknya. Berarti engko' ghi' kala kaghânta'. Èngghi napa bhunten? Anapa rèng bâr-bâringin? Odi' è attassa bhumè, ollè dâ' jâdâ' lao', dâ' bârâ' dâ' tèmor, ma' bingong malolo, kala kaghânta' odi' lem tana ta' rèbek ko'. Èngghi napa bhunten? Dâpa' can syi'ir Gus Dur, odi'en tennang. Ta' tao posang, jârèya tandhâna orèng sè iman. Nèka, non, mon mantep ka Ghustè Allah. Jhâ' rèng ambiyân kèng mantep korang. Mangkana pas ta' tao ghenna', korang malolo. Sabbhâr narèma, sanajjhân rang-korang. Pajhât la du'uman dâri Pangèran. Pajhât la du'uman dâri Pangèran. Tokol, Cong, tokol, Cong. Tokol la pallana. Tokol, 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 tokol. La palla. Malè, shalawat. Ya Rasulullah. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. عفت يا ديرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. يا أهيل الجود والكرم. Alhamdulillah. Kaulâ sabâ' ka syi'ir Gus Dur nèka, non. Karna lambâ' Gus Dur ghi' odi', ghi' bâdâ syi'ir nèka sobung. Sobung. Justru syi'ir Gus Dur nèka terkenal mencuat setelah Gus Dur meninggal dunia. Èngghi, èngghi, èngghi. Enga', enga' sampèyan. Kaulâ la sabân polè, bukan hanya kalangan santri, bânnè pèra' kanca hadra. Sampè' wes-sewes, karaoke, lesian, aduh, adhu, ludrukan, tis-artis kabbhi noro' nyanyi syi'ir Gus Dur. Èngghi napa bhunten, Ma'? Malah mangkèn nèka ada tiga negara, Prancis, Inggris, Belanda, alih bahasa syi'ir Gus Dur. Èngghi sampè' dhâddhi syi'ir Gus Dur nèka bânnè ghun meng-Indonesia, tapè mendunia. Anèka, kaulâ lambâ' ghi' bâdâ è pondhuk onèng ngajhi kètab Hikam karangan Ibnu Athaillah. È ka'issa' èterrangaghi tandhâ-tandhâna bâlina Allah, tandhâ-tandhâna orèng soleh, minimal orèng beriman, orèngnga matè, amaliyana odi'. Orèngnga tadâ', amaliyana odi'. Ghi' odi'. Enga' mangkèn dhunnya ghi' bâdâ, Kanjeng Nabi ta' wafat, odi'. Mon Kanjeng Nabi wafat, èghulung dhunnya, non. Èngghi. Sè èmaksud mon rogo tadâ', tapè sokma ajaran Rasulullah ghi' tettep bâdâ. Mon la tadâ', matè ongghu la. Akadhi pondhuk Banyu Putih. Kè Zuhri wafat lambâ', tapè nyapotè sajân rajâ. Syarifuddin wafat lambâ', tapè pondhuk sajân maju, sajân rajâ. Anèka Kè Muhammad Hasan Ginggung lambâ' 55. Tapè Ginggung sajân rajâ, mala mangkèn sadhisa èabi', èkadhibi' pondhuk Ginggung. Kè Hamid Pasuruan, lambâ' ghi' sowarghâ, ghi' bâdâ lèma', 10, bân arè tamoy. Ghi' mangkèn mon la teppa' Kemmis Kalèbun malem Jumat Manis, lon-alon ta' kabuwâ. Lon-alon ta' kabuwâ. Itu keluar masuk, datang pulang, datang pulang. Mon pas brek dâteng, masih tello lon-alon ta' kèra kabuwâ. Kaulâ kalau ke sana ta' sempat ngaji, neteskan air mata. Kaulâ sè lebbi gawok polè, berapa ribu orang yang bergantung hidup pada Kè Hamid. Huh, buka lapangan pekerjaan tanpa syarat, ta' nambu go'-sogo'an. Sè juwâl kupang, sè juwâl bakso, sè juwâl rawon, sè juwâl pecel, sè juwâl soto, sè juwâl tasbih, sè juwâl mènnya', sè juwâl songko'. Ngghi, ngghi, ngghi. Ngghi, malah ebbis, akas, cipto, kenongo. Maso' kabbhi di luar Jawa, dâteng. Pemda, pamarènta, ro'-noro' ngampong odi', mon bâdâ bis ètarè', sèttong 60.000. 60.000, ngampong odi' encan. Ngampong odi' ka Kè Hamid yang sudah mati, lu buka lapangan pekerjaan tanpa syarat, tanpa apa, ta' nambusa ijazaan. Sè andi' ijazah mala ngampong ka Kè Hamid. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan kaulâ sampèyan. Mon kaulâ sampèyan, Pa', jhâ' orèng, ana' poto ta' enga' kadhâng. Èngghi napa bhunten? Mon karè-karè endâ' sè loppa, enga' kakabbhi. Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan. Syi'ir Gus Dur nèka. Kaulâ haul kelima sempat hadir. Hi. Bâdâ dâri India, orang Hindu. Bâdâ dâri Padang. Malah sè dâri Padang nèka cèna, Pak. Minta waktu pada kiai. "Yai, mohon waktu." Untuk apa? Untuk mendoakan Gus Dur. Ghi jhâ' la du'ana bânnè rèng Islam, Pak, nga' puisi karo, "Gus, kenapa jenengan secepat ini ninggalkan aku, Gus? Ke mana saya tempat berlindung kalau bukan padamu, Gus? Karena Gus Durlah satu-satunya orang yang melindungi kaum minoritas. Dulu kamu waktu jadi presiden dicemooh, Gus, ada presiden buta, buta, buta. Ternyata sekarang kita rasakan bersama, yang buta justru nonton yang melak. Justru sekarang banyak orang yang melak, tapi hakikatnya buta, Gus, karena tak tahu kebenaran. Masih uang Al-Quran èkorupsi. Èngghi napa bhunten, Pak? Uang haji èkorupsi. Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi. Èngghi napa bhunten? Anèka para, kenapa ilmumu tak kau berikan padaku, Gus? Saya terima buta sekalipun saya." Bânnya' kiai nangis, para tarètan. Masih ta' Islam mungkin nèka tulus, ikhlas, ollèna atè. Orang luar enga' ka Gus Dur. Memang iya, saya saksi sejarah, termasuk Ki Umar Faruk nèka non dulu. Ketika saya mimpin demo ke Jakarta, di gedung Dewan, pagar besi sudah saya lewati, kawat berduri, gas air mata, polisi, karè sèttong panser, Gus Mujib buduran memberi hitungan. Kalau tidak diperbolehkan masuk, jangan salahkan kalau meletus. Gus Dur ngebel, "Jib, saya titip jangan sampai ada korban," kata Gus Dur. Kemanusiaan jauh lebih penting daripada kekuasaan. Itu Gus Dur. Mon sè laèn, Soekarno lèngsèr makan korban, Arif Rahman Hakim. Soeharto lèngsèr makan korban, kampus Trisakti di Semanggi. Bâri' pemilu ngabi' 700 lebbi, matè, matè. Èngghi, non. Anèka para tarètan, dhâddhi ngèrèng kaulâ panjhennengngan, hormati kiai. Mon kiai ta' kèra, kèna, ta' kèra. Ta' kèra, masih ka santrè. Kaulâ sampèyan sè kodhu ngartè ka kiai. Karna ghânèka sè maraja abâ', sè aparèng èlmo dâ' kaulâ panjhennengngan. Mon terro dhâddhi orèng bhâjrâ, mon terro dhâddhi orèng jhâjâ, bahkan mon terro dhâddhi orèng ahli sowarghâ, jhâ' nyèmpang dâri kiai. Napa polè akhèr-akhèr jhâman enga' nèka, ngerri, miris kaulâ ngabâsaghi pon. Segala cara, apapun, èngghi. Kadangkala orèng nèko para tarètan, ghun nyarèya nyama, la aghâbây kisru, masih aghâma pas ghâbây lat-alat. Anèka para tarètan. Pon, nèka kaulâ ta' bisa mabânnya', kaulâ polana ghi' ngallè. Sajjhân yâ ghi' bânnya' sè kabâlâ. Mala karè man-nyamana, karè pan-mapana. Mangkana rogi mon ta' ngonjhâng polè. Mudah-mudahan apa yang dapat kami sampaikan bisa dhâddhiyâ pegangan odi' kaulâ panjhennengngan. Amin. Mudah-mudahan apa yang dapat kami sampaikan bisa dhâddhiyâ jimat odi' kaulâ panjhennengngan. Amin. Mon bâri' du malemma bâdâ kalakowan sakonè' negatif, molaè mangkèn dhâddhi orèng belajar positif, positif, positif. Sesuai dhâbu, "Khairun nas man kana yaumuhu khairan min amsihi." Dhâddhi orèng hari ini kodhu lebbi mapan katèmbhâng sè bâri', lagghu' kodhu lebbi mapan polè katèmbhâng samangkèn. Begitulah seharusnya kita jadi manusia. Sekecil apapun kaulâ panjhennengngan odi' bâdâ è dhunnya, kodhu bâdâ manfaatnya. Minimal di mata keluarga, kaulâ panjhennengngan odi' punya jasa yang tak bisa dilupa oleh anak cucu kita. Kalimat yang paling akhir, Presiden Jokowi mangan kupat, Gubernur Banten mangan jagung. Mbok menawi wonten lepat, nyuwun ngapunten ingkang agung. Aqulu qouli hadza wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.